Bonn apremidi tou dimoun. Nou kapab repran. Lekel ki pou donn nou en rapor lo deliberasyon lo amendment? Onorab Andre, ou pou repran. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon krwar letan nou ti'n pran break, nou ti'n deside ki dan lespri travay ansanm, nou pou ale e revwar en pti pe ki mannyer sa Bill i pe ganny prezante oubyen i annan bann amannman ki pe ganny fer. So, mon ti a prefere kekfwa la nou ganny panel pou gid nou en pti pe lo bann propozisyon. Annefe, kekfwa mwan mon sipoze fer sa bann propozisyon, Mr Chair. Parey mon ti'n fer propozisyon pou pran konsiderasyon PE Act, e prenon kont lespri ki Onorab Leader Lopozisyon, Onorab Pillay, ti'n dir, mon annan sa bann lamannman swivan. Nou plito, Mr Chair, fer en complete repeal of section 4. Section 4. So nou repeal section 4 e nou ranplas li koumsa. Board of the Corporation. Part 11. En moman, ou'n dir ou repeal section 4, ou ranplas li. Wi. Savedir ou pe sanz section 4, i pa pe repeal, i pe sanze. Wi, nou pe plito repeal akoz nou pe met en nouvo. En lot section 4. Non, en nouvo rekomandasyon an referans avek section 4, wi, ki zis pou pran konsiderasyon, Mr Chair. Still section. Wi, pou reste section 4 li, me selman i pou en lot provizyon ki pou pran konsiderasyon sa ki mon'n dir bomaten, ek sa ki Onorab Pillay in dir, dan lespri travay ansanm. Ou pe propoz en new section 4 la, ok. So, new section 4 would be as such, Mr Chair. Part 11 of the Public Enterprise Act 2023 shall apply to governance of the corporation. Se sa, Mr Chair, akoz i pou pran konsiderasyon sa eleman lo quorum, enkli lapwentman nonm lo en board e lafason ki zot ganny apwente lo board. Wi. So, i pou pran konsiderasyon tousala, savedir Part 11 ki pou ganny mete la dan 4, akoz li ki pou pran sa konsiderasyon an referans avek tou sa ki nou'n diskite bomaten. So, letan nou retournen, i pou annan en complete revamp of the Act, me selman i ava bann lezot part ki relevan, ki Minister i santi i neseser pour li fer. Mersi, Mr Chair. Annou, panel, ou kapab adrese si sa i an ord avek sa ki zot oule. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, si i satisfer bann prosedir pour nou fer sa travay lo sa Lalwa, nou krwar i ok, nou kapab aksepte. Mersi. Wi, annefe, mwan, an term prosedir ki nou'n fer, mon bezwen regard li konman en amendment, en amendment of section 4. Menm si ou'n tir tou sa ki annan dan section 4, ou'n ranplas li par nouvo wording, section 4 is amended. So, an term sa kalite prosedir, mon krwar i an ord avek sa ki nou fer. So, eski Manm i annan okenn kestyon? Pwen? Ok, be nou bezwen, Onorab Hoareau? Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, dan arrangement of sections, mon krwar i annan en lamannman, mon pa konnen si Onorab Andre in fer resorti, so sa osi fodre i ganny resorti pour for the records. So, nimero 3, repeal, apre i tir sa bout amendment of section 8. Onorab Andre? Mr Chair, sa i korek. Ki fer ki osi lo 2, arrangement of section, dan plas met amendment, nou pou met repeal of section 4. Ki i fer sa lamannman neseser. E par konsekan, dan repeal, dan plas amendment, letan nou ariv lo 8, nou pou met repeal of section 8, parey i reflekte dan nou arrangement of section. E i pou zis koumsa, section 8 of the principal act is repealed. Section 8 of the principal act is repealed konpletman, i sorti li. Yes, akoz, wi, definitivman, akoz i pe pran konsiderasyon part 11, ki pou pran sa eleman quorum ki ganny kouver dan PE Act. Wi, me petet ou devret eksplike ki ti annan dan section 8 ki pe ganny repeal. Bon, OK. Mersi, Mr Chair. Section 8 ki pe ganny repeal, Mr Chair, sete sorti 3 pour li vin 6. So, prezan par lefe ki dan part 11 of the Act, ki koz lo Board of Directors, i annan ki kantite dimoun ki ganny apwente lo board, lafason ki zot ganny apwente lo board, e i osi tous seksyon quorum. So it all, i ganny pran an konsiderasyon ladan. Mersi, Mr Chair. Savedir tou bann amendment i ganny war dan section 11. Anba part 11. Anba part 11. Of the Act, wi. Of the Act. OK, me nou pe fer diferan keksoz la. Mon ti a kontan tann propozisyon legal draftsperson, si sa i an ord avek mannyer son Lalwa i ganny prezante. Mersi, Mr Speaker. Wi, sa propozisyon i in line with everything. Thank you. OK. Dan sa ka, Onorab Andre, mon krwar nou bezwen mansyonn sa bann sanzman ki ou pe fer e nou a pran en vot lo zot. OK, mersi, Mr Chair. Pour, ankor enn fwa, pour nou pran an konsiderasyon bann diskisyon ki nou'n fer bomaten, the arrangement of sections, nou pou annan short title 1, 2, repeal of section 4, e 3, repeal of section 8. Eski sa i korek, panel, en? So, zis pour mwan pa, OK, sa i korek. OK, Madanm Last Person i dir sa i korek, i an ord, wi. OK, prezan mon pou lir ki mannyer sa Bill i aparet. Short title 1, this Act may be cited as the Public Utilities Corporation Amendment Act 2023, full stop. Repeal of section 4, section 4 of the Public Utilities Corporation, Cap 196, hereinafter referred to as the Principal Act, is repealed or is hereby repealed and substituted with the following new section. Board of the Corporation. 4, ki pou reflekte lo sa main Act, so 4, Part 11 of the Public Enterprise Act 2023 shall apply to governance of the corporation. Yeah, thank you. Prezan, ekoute, Mr Chair, sorry, prezan letan mon ariv lo repeal of section 8, li pou lir koumsa, section 8 of the Principal Act is hereby repealed. Thank you. Mersi. Si, eskiz mwan si mon repete, mon le fer sir ki nou konpran nou tou. Savedir ou pe pran wording ki annan dan Public Enterprise Act e ou pe met li ladan, dan governance sa part 11. OK? Konpran? OK, sa, ou pa ankor fini, Onorab Andre? Non, Mr Chair, nou pa pe pran li pour reprodwir li ladan. Non, non. Non, ou pe zis aplik li ladan. Wi, very well. I pe fer referans avek the original Act, pe dir this part of the original Act, will apply la. OK? Mon krwar sa, mwan mon konpran li tre byen mannyer ou'n mete la. E si Manm napa lot kestyon, nou a ganny mosyon segonde. Onorab Hoareau. Mr Speaker, mon le segonn sa lamannman ki'n ganny propoze. Mersi. Mersi. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Sorry. OK. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Thank you. Manm ki kont? Lo amendment proposed, the Public Utilities Corporation Amendment Bill 2023, 17 Manm in vot pour, 0 kont, 6 abstansyon. Mersi. Alor sa amendment in pase e nou'n fini avek amendment? OK, nou'n fini avek amendment. Dan sa ka, nou a repas dan Staz Lasanble pour nou fer third reading. Byen, nou a ganny mosyon pour third reading, Onorab Arissol. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi ankor enn fwa tou dimoun. Mr Speaker, anba Order 76(1), mon le move ki Bill Public Utilities Corporation Amendment Bill 2023, as amended, i ganny lir en trwazyenm fwa. Mersi. Mersi. Segonde. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon pe segonn mosyon pour ki the Public Utility Corporation Amendment Bill 2023, as amended, i ganny lir en trwazyenm fwa. Mersi. Mersi. Manm i a vot lo Bill pour third reading. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Thank you. Manm ki kont? Vot lo third reading Public Utilities Corporation Amendment Bill 2023, as amended. 18 Manm in vot pour, 0 kont e 6 abstansyon. Bill in pase par Lasanble. Madanm Clerk a fer third reading. Mersi, Mr Speaker. This Act may be cited as the Public Utilities Corporation Amendment Act 2023. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Bill in prezan pase par Lasanble lo third reading. E nou'n terminen avek sa Bill. Nou annan en lot Bill devan nou. I 3 er, mon krwar nou kapab pran sa Bill, menm ki annan ki letan i kapab kourt, me selman mon krwar i nou responsabilite pour kontinyen travay kan nou annan en item lo Order Paper. Nou a repas dan Staz Lasanble, silvouple. E mon krwar mon bezwen dir orevwar sa delegasyon ki la, akoz zot in fini zot latas avek nou. Msye Valmont, Ms Bradburn e Ms Marimba. Ms Marimba i reste pour next panel. Mersi. Madanm Raporter, ou ava apel nouvo panel. Bonn apre midi, Msye Tony Imaduwa, Principal Secretary pour Sanzman Klima, e Miss Sharon Gerry, Senior Legal Officer dan Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman. Mersi pour zwenn nou pour konsiderasyon sa Bill. Nou pe pran Declassification as Domaine Public, Providence Lagoon Bill 2023. E nou pran mosyon pour second reading sa Bill. Onorab Arissol. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi bann nouvo manm lo lekip panel Minis ki'n zwenn nou. Mr Speaker, anba Order 69(2), mon move ki Bill Declassification as Domaine Public Providence Lagoon Bill 2023, Bill No. 13 of 2023, i ganny lir en dezyenm fwa. Mersi. Mersi. Segonde, Onorab Esparon. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon segonn mosyon pour ki the Declassification as Domaine Public Providence Lagoon Bill 2023 i ganny lir en dezyenm fwa. Mersi. Mersi. Minis, mon a demann ou pour prezant Bill pour Lasanble. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi ankor enn fwa bann manm Lasanble Nasyonal e osi bann dimoun pe ekoute. Mr Speaker, Deputy Speaker, pardon, Mr Speaker, bann manm Lasanble Nasyonal ek bann dimoun ki pe swiv nou, bonn apre midi, bonn apre midi. Mr Speaker, se avek plezir ki nou prezant avek Lasanble ozordi en nouvo propozisyon lalwa ki an Angle i apel Declassification as Domaine Public Providence Lagoon Bill 2023. Sa lalwa i enn ki'n ganny ekri pour siport bann zefor pour devlop nou sekter lenerzi renouvlab. Parey zot konnen, lo lapar Minister ki responsab pour lenerzi ek lanvironnman, Komisyon Lenerzi ansanm avek PUC pe enplimant en proze fotovoltaik 5 megawat lo lagon Providence. Sa proze pou premye proze Independent Power Production, oubyen, wi, premye proze Independent Power Producer isi Sesel, e osi enn bann pli gran laferm fotovoltaik lo delo sale dan lemonn. Anba sa striktir IPP, lakonpannyen ki pou ganny sa tender, en lakonpannyen ki apel Qair, oubyen Qair, pou finans, konstri e operate sa laferm fotovoltaik pour en peryod 25 an. En eleman enportan pour garanti sa proze se proteksyon sit ki'n ganny idantifye pour lenstalasyon sa bann pano soler. Sa i tre enportan pour donn lasirans sa lakonpannyen ek son bann envestiser ki sa sit demarke e proteze e ki akse i ganny restrikte. An fezan sa, nou pa pou zis protez bann lekipman, me osi protez performans sa laferm fotovoltaik anba sa kontra ki pou annan avek Leta Sesel. An se moman, sa sit i dan domenn piblik e i osi napa en lalwa spesifik ki gouvern pas bay ouswa fer pas en lease lo sa bann sit kot i annan delo ouswa ki ganny trouve dan domenn piblik. Swivan diskisyon avek Lofis Attorney Zeneral, nou'n deside pour devlop en lalwa nouvo ki retir sa lespas dan domenn piblik e met li dan domenn prive avek bann demarkasyon spesifik relye avek sa proze. E sa pou fer li posib pour nou antre dan en lagreman avek sa lakonpannyen pour donn zot serten drwa lo litilizasyon sa sit an relasyon avek sa proze, pandan letan ki pe enplimant sa proze, pardon. Bann provizyon prensipal sa lalwa se pour reklasifye sa sit delo pour met li dan domenn prive, deklar sa sit koman en sit proteze, e donn Minis pouvwar pour etabli kondisyon pour litilizasyon sa sit e osi donn en lot drwa pour litilizasyon sa sit par sa operater. Sa pou ganny fer anba en desizyon Polisi avek Gouvernman. Finalman, pou annan en exclusive right agreement ki pou ganny etabli avek sa konpannyen Qair e Gouvernman pou donn zot drwa eksklizif lo sa sit ki'n ganny demarke anba sa lalwa pour zot servi pour enstal zot laferm fotovoltaik. Mersi Mr Speaker. Nou pare pour reponn bann kestyon e klarifikasyon ki bann Manm Lasanble Nasyonal i annan apremidi. Mersi. Mersi Minis. Nou ouver lasal pour deba. Onorab Monthy. Mersi Mr Speaker. Bonn apremidi Minis avek ou delegasyon. Mr Speaker, mon pa pou tro long, me selman vi ki sa proze i en proze ki retrouve dan labe Providence e ki trouve dan mon distrik Cascade, e ki mon annan serten zabitan ki'n anvoy mwan mesaz ki pe rod serten lenformasyon lo sa proze. Zot annan serten, mon kapab dir konsern, me selman serten lenformasyon osi ki petet zot napa, ki ozordi la ler sa morso Lalwa i devan Lasanble, si zot pe swiv, zot a kapab ganny sa bann lenformasyon anmenmtan ki diskisyon pe deroule. Mwan koman en dimoun ki an faver lenerzi renouvlab, i en proze ki mon pour siporte, ok? Me selman anmenmtan, antan ki Manm Elekte pour distrik Cascade, mon pour bezwen annan serten konsern ki mwan mon ava met devan e Minis ler i ava rann son repons, i a fer son repons, i ava klarifye. Ok, mon konnen ki sa ti en proze ki'n ganny inisye anba ansyen Gouvernman depi an 2018. E lagreman ti ganny sinyen resaman, mon rapel mon ti ganny envite pour sa sinyatir lo sa bato, me selman anvi ki nou ti annan en komitman, mon pa ti kapab attend. E sa ti ganny sinyen par PUC lo lapar Gouvernman Sesel, e avek sa lakonpannyen ki mon krwar, mon mazinen lakonpannyen Franse, si mon pa tronpe, ki spesyaliz dan prodiksyon lenerzi renouvlab. Parey mon'n dir, en langazman ki mon pour siporte, anvi ki pe ede ranforsi komitman Sesel pour envestir plis dan lenerzi renouvlab pour ede konbat climate change. Me mon konsern, parey mon'n dir, se byennet lanvironnman dan sa morso lagon e osi lenpak ki sa petet i kapab annan lo bann zabitan, e spesifikman mon annan en madanm ki reste la dan sa rezyon ki'n anvoy mwan en mesaz de trwa zour pase. So, konsern ki mwan mon pou annan ki mon a mete petet Minis i a kapab klarifye, se mouvman bato ek bann zabitan dan sa lagon. Eski mouvman i garanti, vi ki sa proze pou okip en sirfas ase konsiderab dan sa lagon? Nou konnen ki sa bann pano i annan serten refleksyon ki zot kapab anmennen. Eski sa pa pou poz en lenkonvenyan pour bann zabitan ki reste la dan sa rezyon Providence? Eski i annan lasaler ki sa bann pano i pou emete, ki petet i kapab afekte zot? Eski i annan tapaz ki asosye avek sa proze? Akoz deza pa tro lwen nou annan en problenm avek CCCL, ki plizyer zabitan Brillant e Petit Paris, mon konnen ki CCCL pe prodwi materyo konstriksyon a en pri ase tre rezonnab, ki ede fer desann pri konstriksyon dan pei. Pa anvi ki i sorti, ki i ale, me selman anmenmtan nou bezwen monitor son bann aktivite pour fer sir ki pa vin en nwizans pour zabitan e pour lanvironnman. So nou annan CCCL e la pa tro lwen nou pou annan sa proze pano soler. So i en pe bokou pour bann zabitan sa rezyon. Mon ti a voudre garanti lasirans Minis ek bann teknisyen ki sa pa pou vin en problenm pour bann zabitan sa rezyon. E en pti pe osi Minis, si ou ti kapab koz ek nou lo rezilta EIA ki ti ganny fer, ki pou reasir en pe distrik Cascade e bann zabitan ki sa proze pou en proze ki safe, ki pandan 25 an ki mon pe gete sa lagreman i dire, i pa pou vin en lenkonvenyans pour mon distrik e mon bann zabitan dan distrik, dan sou distrik Brillant. Se tou ki mon ti annan pour dir, Mr Speaker. Mon espere ler Minis i fer son repons pour donn mwan sa bann garanti, sa bann lasirans. Mersi. Mersi, Onorab. Mon apel Onorab Aglae. Mersi, Mr Speaker. Bonn apre midi, Mister PS e ou manm panel e tou dimoun ki alekout. Mr Speaker, sa Bill ki devan nou la, mon plito annan serten leklersisman ki mon ti a voudre gannyen avek Minis. An vi ki Bill li menm dan son title i zis Declassification of Domain Public, Providence Lagoon, e nou tou nou konnen kote Providence i ete. Mwan sa ki mon anvi konnen, an vi ki osi i annan bann biznes en kote ki tonm dan sa kategori, sa area ki deza ganny etabli, ok? E anmenmtan lo en lot kote, Ou annan bann landrwa ki annan residential, letan mon pe get sa map ki zot in atas ek sa Bill. Ok? Premyerman, klasifikasyon aktivite, ou nonm fotovoltaik, Minister, ok? Eski sa i sel aktivite ki pe al ganny permet, akoz i pa mansyonnen dan Lalwa sa aktivite li. Mon pa pe war, mon pa'n war, petet koriz mwan si mon mal. Eski si sa i aktivite ki pou ganny permisyon pou ganny fer, letan zot pou antre in agreement avek en parties, ouswa en konpani, en konpani li menm, si zot pou antre avek en konpani ki tonm dan sa domenn, dan sa landrwa. Lot pwen se, parfwa nou ganny, i annan bann rekomandasyon, bann request ki vin devan for, la mon pe koz avek residential, it can be in business osi, pou annan bann reclamation ki ganny fer dan sa bann landrwa, e in arive dan sa bann landrwa parey Providence laba. Eski sa pou ganny pran kont osi, si i annan okenn demann ki'n vini, ki pending, ouswa ki'n approve, pou fer bann extension and reclamation dan sa landrwa? Ok, eski zot pou get li ouswa pou dir non, anba sa nouvo partenarya, okenn endividi ki annan son propriyete ki bordaz avek sa lagoon li menm, pou napa drwa fer okenn aktivite? E dernyerman, petet lo en size timeline li menm li, letan ou pou antre an fors avek en parti, en lagreman, pou li kapab go ahead avek son aktivite ki'n ganny agree, eski pou annan en dirab letan ki zot pou preskri, parey ler ou pe lease en later, ou dir, bon, ok, mon pe 60 an, 50 an, 99 an, eski sa osi pou pran kont ki pou ganny mete atraver anba nou, kot i konsern klasifikasyon anba nou Town and Country and Planning, tousala pou ganny anrezistre atraver bann prosedir ki normalman i ganny fer, parey si ou ti pe zer, mon demann Gouvernman pou lease mwan en landrwa, swa pou mwan proteze, ki Lalwa i annan ki permet sa, eski sa osi pou pran an sa laliny an term prosedir? So sa i bann leklersisman ki mon ti a kontan gannyen pou en pti pe pli kler lo la. Mersi. Mersi Onorab. Onorab Hoareau. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi tou dimoun a lekout. Mr Speaker, si nou rapel byen, detrwa semenn pase, nou ti pas en Bill isi dan sa Lasanble ki apel Utility Regulatory Commission Bill. E sa Bill ti annan pou konm son bann provizyon ladan, pou annan en komisyon ki pou la, ki pou debout pou regle, si oule, aktivite lenerzi renouvlab, osi regilarite, sorry, regilariz bann keksoz ki annan pou fer avek PUC, vedir delo, sewage e elektrisite. Alor, parey son bann lobzektif i dir, i la pou li mentenir pri stabilite dan pri, pou fer sir ki lenerzi i afordab, e pou fer sir ki nou pei i zwenn son bann target, par egzanp, target pou renewable energy pou 15% par lannen 2030, e osi bann SDG Goal 13 ki nou pei in sinyen anba bann konvansyon UN. Mr Speaker, ozordi PUC pe pey anviron 926 milyon par lannen lo heavy fuel oil avek light fuel oil, ki sa de sours lenerzi prensipal ki pe ganny servi pou zener elektrisite. Si nou get byen dan sa energy mix, 85% lenerzi i sorti dan heavy fuel oil, 10% dan light fuel oil, ki fer nou 95%, E ler nou pe get bann renewable sources, nou war poudir solar farm i zwe en rol anmenn apepre 1.45%, rooftop PV i apepre 1.61%, e wind i apepre 1.15%. Alor, ler nou pe get nou target ki 15% by 2030, nou vwar poudir i annan lespas pour renewable energy isi Sesel, pour sa biznes. E Gouvernman byen lontan in realize poudir sa domenn provide lenerzi i kapab en domenn ki private sector i kapab zwe en gran rol pour ede ki Gouvernman i kapab meet son bann target. Whilst ki Gouvernman pe konsantre plito lo bann network, bann national grid, e osi pour amelyor bann fasilite ki deza an egzistan, Gouvernman osi pe ankouraz sekter prive pour zwe son rol konman bann independent power provider. E la, sa landrwa ki pe ganny tire dan domenn piblik, i pe al ganny lwe, pe al ganny lease si oule, avek en lakonpannyen ki apel Qair. E sa lakonpannyen i osi annan Seselwa ki partnership ladan. Alor, a tout fwa ki Gouvernman pe provide lespas pour sekter prive antre dan prodiksyon lenerzi, i pe osi, nou vwar ki Seselwa osi pe ganny en partisipasyon dan sa bann lakonpannyen. I pa zis etranze ki pe vini, me i Seselwa osi ki pe join avek sa bann lakonpannyen pour kapab provide lenerzi. Alor dan li menm sa, i pe ede towards sa zefor kot nou pe anmenn sa prensip carbon neutrality. E osi pe donn job opportunities pour Seselwa kapab travay dan sa bann lakonpannyen. E osi i pe met sa ki nou toultan dir, manze dan labous Seselwa. Mr Speaker, an prensip, mon santi mwan ankouraze ki Gouvernman in pran sa linisyativ pour les bann sekter prive pour kapab antre dan sa domenn provide lenerzi, konman bann producer for energy, e ki zot kapab vann sa lenerzi avek PUC, sa ki nou apel antre dan en power purchase agreement avek PUC, pour zot kapab vann sa lenerzi, e ki a lafen di zour, Seselwa i a benefisye avek en pri lenerzi ki abordab e en pri lenerzi ki stab e osi enn ki vreman ba. Mr Speaker, an dizan sa, mon ti a kontan konnen ki Minis i kapab rann nou sa larepons ler i fer son summary. Ki pou arive apre sa 25 an ki sa lakonpannyen pou lease sa bann propriyete? Nou konnen poudir i annan osi problenm enternasyonalman avek bann keksoz parey bann waste, si oule, ki kapab, dizon, prodwi ler ou decommission bann gran gran farm solar voltaic. So ki pou arive avek sa bann keksoz, ki fason pou ganny dispose? Si i kapab dir nou en pti pe lo sa, donn nou en pti pe lide ki mannyer bann keksoz pou fer ki i dan en fason ki nou pa pou vwar sa pe degiz nou lanvironnman pli tar, oubyen ganny stack serten landrwa ki nou pa konnen ki mannyer nou pou kapab fer avek. Mr Speaker, avek sa, parey mon'n dir, mon vreman apresye ki Gouvernman in fer, in kree sa loportinite pour les sekter prive antre dan prodiksyon lenerzi. E i annan menm dimoun ki'n telefonn mwan, ki'n demann mwan en pe lenformasyon lo la, mon'n diriz zot pour al ver PUC, ver Energy, ver Utility Regulatory Commission, ki pe al ganny set up byento, ki pou ranplas sa Energy Commission, pour zot kapab ganny ase lide, ase lekspertiz oubyen ransennyman si oule, lo ki fason pour antre dan sa kalite biznes. Mr Speaker, avek sa mon ava remersye ou. Mersi Onorab. Onorab Cosgrow. Mersi Mr Speaker. Bonn apremidi tou dimoun. Mr Speaker, mon kontan mon'n pran laparol apre Onorab John Hoareau. E mon kontan mon tann Onorab John Hoareau dir depi byen lontan Gouvernman in realiz, akoz zot la zis 3 an zot. Me selman depi byen lontan Gouvernman in realiz potansyel lenerzi renouvlab dan devlopman sekter lenerzi Sesel. E wi, wi, i en Polisi, bann Polisi ki ozordi pe ganny aplike par Gouvernman dizour, bann Polisi i reste bann Polisi, stratezi formile par Gouvernman oparavan. Bann Polisi byen fonde, bann Polisi avek vizyon kler ki mannyer Sesel pou bouze an se ki konsern lenerzi renouvlab. Mr Speaker, Sesel i reste enn bann pei pli elektrifye dan Lafrik, si pa nimero 1 dan Lafrik an term elektrifikasyon. Enn bann rar pei kot ou pou ale ki kantmenm en dimoun i reste lwen lo montanny, i annan en poto elektrik ki monte malgre the cost, en poto elektrik ki monte e i ganny en laliny kouran pour li kapab elektrifye son lakour. So, i annan en kantite keksoz ki'n ganny fer diran en kantite lannen pour asir sa nivo elektrifikasyon, nivo lenerzi ki ozordi nou sitwayen, nou pep, nou pei pe enjoy ozordi. So, basically, ou leve bomaten, ou pez en bouton, ou pez en bouton, lalimyer i alimen, si ou lev granmaten menm, pa bezwen alim okenn labouzi. Ou leve, ou al dan lakwizin, ou pez en bouton, boulwar i bwi, pez en lot bouton, ouver tiyo, delo i koule. So, sa en travay ki'n ganny fer, en plan byen kalkile, byen elabore ki'n ganny fer depi de lannen, de lannen, de lannen. E mon kontan Onorab John Hoareau in realize ki Gouvernman depi lontan i annan sa bann plan e i pa bann plan ki fek arive ozordi bomaten. Mr Speaker, sak fwa mon nonm plan i annan detrwa Onorab konmsi zot en pti pe eksite lot kote. Me selman les mwan kontinyen. Mr Speaker, devlopman lenerzi renouvlab Sesel, non, les mwan pran li koumsa. Sesel in toultan ganny rekonnet, in toultan ganny apresye pour son bann Polisi lanvironnmantal e bann Polisi tre kler an se ki konsern proteksyon lanvironnman. E Polisi devlopman lenerzi renouvlab i tonm osi dan sa laliny proteksyon lanvironnman. In ganny dir boner oparavan ki demars pour anplifye servi lenerzi renouvlab i en demars ki ganny fer an relasyon avek proteksyon lanvironnman, avek proteksyon nou plannet kont sanzman klimatik. E Sesel in toultan at the forefront of tou sa bann zafer. Malgre nou groser, me nou toultan at the forefront of sa bann nide, sa bann prensip e sa bann aksyon pour fer sir ki lemonn i bouz pli pre ver en lemonn pli soutenab. E sa proze lenerzi renouvlab dan lagon i en proze ki'n konmans en pe letan. Son bann process tender, son bann diferan prosedir in konmans en pe letan, me mon panse ki avek letan COVID, in met en pti pe retar petet pour kapab fer bann sinyatir, bann diferan dokiman. Me finalman sa proze in vin, pe vin an operasyonnel. In pran en kantite letan, en kantite zefor, en kantite dimoun. E i en proze, Mr Speaker, ki form parti nou Polisi pei pour demokratiz lenerzi renouvlab, pour increase lenerzi renouvlab. E i en proze ki dan lefitir, mon santi i devret petet pe ganny replicate, petet pa neseserman lo lagon, me selman dan bann lezot lespas maritim kot nou kapab annan posibilite. Mon konnen i difisil petet nou kalite letan ki nou annan, nou vann swet enn ler i fer li difisil, me selman i devret ganny replike. Me pour mwan vin pli pre avek sa Bill ozordi, Mr Speaker, mon annan de kestyon, menm si mon konnen ki poudir sa, or mon santi ki poudir sa i i en proze benefisyab pour Sesel. Me mon annan de kestyon an se ki konsern sa Lalwa ki devan nou e lafason petet ki keksoz pe ganny fer pour nou kapab ariv lo nou pwen final. Mon premye kestyon Mr Speaker, i an se ki konsern, annefe i konsern sa trwa pwen dan purpose of the Act. Mon premye kestyon i an se ki konsern declassification of sa area pour fer li vin en public domain. Now, i en area kot ozordi tou dimoun pe kapab enjoy, or nenport ki Seselwa i kapab enjoy, e napa restriksyon dan sa area pour okenn Seselwa. Boner Onorab Monthy in koz lo bann dimoun ki reste obor, annefe i en konsern en pe letan. Bann dimoun ki sirtou bord avek sa bout lakot ki vir lo kote Cascade, e nou annan bokou konsern parmi sa bann dimoun lo sa proze ki pe vin enstale dan lagon. Bokou konsern an term valer zot propriyete ozordi, valer zot propriyete ozordi apre ler sa proze in fini ganny enstale. So zot santi petet ki sa lenstalasyon i kapab degrad valer zot propriyete. Zot santi petet akse avek lagon pour zot, sirtou atraver bato, bann pleasure boat, i riske vin en difikilte pour zot. E zot osi konsernen avek sa lenstalasyon ki pe ganny mete e bann diferan lefe ki sa lenstalasyon petet i kapab annan lo zot konman bann endividi ki viv dan sa landrwa. So mon krwar i enportan ki nou adres sa bann konsern pour sa bann fanmir, sa bann propriyeter ki viv dan sa landrwa. Dayer i en konversasyon ki'n konmanse depi byen lontan. Mwan menm mon rapel mon'n deza zwenn avek enn sa bann propriyeter. Mon krwar i enportan ki Gouvernman i pran kont sa e Gouvernman i osi adres konsern sa bann propriyeter. Mr Speaker, mon kestyon an se ki konsern deklasifikasyon sa landrwa konman en domenn piblik. Eski i neseserman bezwen ganny deklasifye konman en domenn piblik? Pourkwa pa ki nou – akoz dan lezot landrwa ki nou donn dimoun lease. Petet eklersi mwan an term legal, eski sa landrwa i bezwen neseserman ganny deklasifye pour kapab fer sa proze, ouswa sa zafer deklasifikasyon pour donn serten sekirite sa devloper, main konsiderasyon sete pour donn sekirite sa devloper? Eski sa se main konsiderasyon? Eski ti annan lezot loportinite, lezot fason ki Gouvernman ti kapab ale pour kapab donn sa area sa devloper, me non san deklasifye sa landrwa konman en domenn piblik? So sa i en kestyon ki mon pe poze. Mon ti a kontan bann dimoun legal i klarifye mwan, i klarifye pep Seselwa. Akoz ou konnen, si ozordi nou pe deklasifye en landrwa pour en proze, pour en purpose, domenn piblik, demen nou ouver laport presedans kot nou kapab war nenport ki dimoun i vini konmans demann pour declassify domenn piblik partou. Demen ou war en gran etranze avek bokou milyon, bokou larzan i vini, e nou Seselwa nou konmans perdi landrwa kot domenn piblik, e nou Seselwa nou prezan nou bezwen war nou pe donn sa bann landrwa sa bann etranze. So sa i enportan. E i annan en bout an se ki konsern lanvironnman, Mr Speaker. Eski in annan serten konsiderasyon lanvironnmantal dan sa landrwa, an se ki konsern valer lanvironnmantal sa landrwa? Mon konnen i annan en pe mangroves, mon konnen souvandfwa lanvironnman in fer diferan vizit laba an relasyon avek bann lezot devlopman kot in annan serten restriksyon. So eski in annan serten reprezantasyon, par egzanp atraver bann environmentalist, bann dimoun lanvironnman ki'n, akoz i annan bokou konmela, bann dimoun ki annan lentere. Nou'n war tou resaman par egzanp kot devlopman lotel Anse La Mouche, i annan bann environmentalist, bann dimoun ki konsernen avek lanvironnman ki'n fer serten reprezantasyon. E rightly so, zot annan serten konsern ki zot war lanvironnman pa pe ganny byen mentenir, pa pe ganny byen adrese. Me malerezman Mr Speaker, ozordi ler nou war sa bann dimoun vin devan, zot fer serten konsern, zot met serten pwen devan, zot ganny trete konman bann mous, mon pa pou nonm sa lot, zot konnen ki'n ganny dir, konmsi zot pe enterfer dan tou keksoz. Me nou konnen avan 2020, tousala ti posib. E menm i annan proze ki ti ganny propoze e ki Gouvernman ti bezwen arete akoz environmentalist ti lobby, lobby tre for. E ozordi ler sa bann menm dimoun i vini, nou tret zot tou sort kalite fason, ki pour mwan Mr Speaker, i pa akseptab. Si zot annan en pwen konsern, si in annan bann pwen konsern par bann lobby environmentalist pour kapab donn en leklersisman lo sa landrwa, si i annan en valer lanvironnmantal. So Minis, petet ou ava kapab reklersi sa. Mon dezyenm, Mr Speaker, i an se ki konsern spesifye sa landrwa konman en protected area. Now, mwan mon'n ale, mon'n al get dan Lalwa Protected Areas, e mon'n war ki poudir mazorite, or tou bann landrwa ki'n ganny dezinyen konman bann protected areas, sete bann government assets. Ok, si ou al dan sa lalis, dan sa Lalwa ou pou war dan sa lalis, se plizoumwen bann government assets ki ganny proteze, bann asset Gouvernman byen stratezik ki bezwen ganny proteze. Me ozordi nou pe demann nou Gouvernman pe deklasifye en landrwa piblik, en domenn piblik, pour pas avek en antite prive. So eski, mwan mon war li en pti pe drol, eski ti napa en lot kalite laranzman ki kapab ganny fer dan plas deklar sa landrwa konman en protected area anba Protected Areas Act? Eski nou ti bezwen neseserman deklar li en protected areas? Akoz pour mwan mon pa war li en asset stratezik Gouvernman, unless lezot dimoun i war li en lot fason. Nou annan PV lo Zil Romainville, sa PV menm groser mon panse, annefe en pti pe pli gro akoz i annan 5 megawatt avek 1 megawatt, apepre 6 megawatt lo Zil Romainville, i pa en protected area. So ki rezon ki zot in vin avek pour ki zot bezwen deklar sa landrwa la konman en protected area, e ganny serten proteksyon parey bann asset Gouvernman, parey por, parey danm, parey SBC? So pour ki rezon nou bezwen deklar li lo sa nivo protection? Eski i annan en motif par deryer pour protez serten dimoun, serten lenvestisman ki serten dimoun pe met ladan? So tousala Mr Speaker, mon krwar Minis i devret adrese. Mon dernyen pwen, mon pran en pti morso letan lo la, pa bokou. Mon dernyen pwen i konsern sa lagreman pour exclusive rights pour sa lakonpannyen. Now, nou'n koz lo longer sa lagreman. Longer sa lagreman komersyal ant sa lakonpannyen avek sa ki pou aste sa lenerzi. E sa lagreman komersyal, si mon konpran, i pour 25 an. Sa lagreman pour 25 an. Now, prezan i bezwen annan en lagreman, sa exclusive rights agreement, i pou bezwen ant sa lakonpannyen avek Gouvernman pour donn li exclusive rights lo sa landrwa. Now, eski, an vi ki sa ti en domenn piblik, i ankor en domenn piblik, me si sa Lalwa i pase, i pou vin en domenn prive. So, eski Minister, Gouvernman i pare pour fer piblik sa lagreman pour Seselwa konnen kwa ki in perdi an term domenn piblik e kwa ki sa lakonpannyen pe gannyen an term exclusive rights? Mon krwar i enportan ki sa lagreman i en lagreman ki vin o piblik, o kler, dan mannyer akoz nou pe deklasifye en domenn piblik. So en lagreman ki ou'n fer exclusive rights pour en lakonpannyen prive, ki ou'n tir drwa piblik, mon santi ki poudir i devret vin en lagreman piblik e tou piblik i kapab war, tou piblik i kapab konnen. E ki nou pa set en presedans demen kot nou deklasifye en landrwa, nou donn en lagreman, apre nou kasyet bann contents of the agreement going forward. So Mr Speaker, sa parey mon'n dir, mon napa problenm avek levolisyon ou devlopman sekter lenerzi renouvlab Sesel. Mon krwar i enportan, mon senserman krwar poudir this is the way forward, sa se lefitir pour Sesel, dan lamezir ki nou kapab fer li. Me mon konsernen avek lafason ki serten keksoz in ganny fer dan sa Lalwa, sirtou an term deklasifikasyon domenn piblik. deklar sa landrwa koman en protected area ki pour mwan i pa vreman fer sans. Then nou ava al, annou deklar sa bann PV lo Romainville, sa bann windmills lo Romainville osi koman bann landrwa protected areas, si zot santi pour dir sa bann lenstalasyon i devret ganny proteze konmtel. So, Mr Speaker, mon pou esper larepons Minis pour mwan gete, me selman mon annan serten rezervasyon lo lafason ki sa prosedir pe ganny fer e lakalite lalwa ki sa in ganny fer anba la. Avek sa mon a dir ou mersi bokou, Mr Speaker. Mersi Onorab. Onorab Andre. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mwan osi mon kontan ki mon'n koz apre entervenan ki'n koz avan mwan e ki'n koz apre Onorab Hoareau. Akoz menm si Onorab Hoareau in acknowledge ki depi lontan, me selman sa aktivite pe ganny fer ozordi. Alors, nou bezwen apresye ki menm si ou ti annan plan fer en zanfan avek en madanm, epi ou war sa madanm ek en lot msye in fer en zanfan, ou pa kapab dir mon plan ti pour mwan fer zanfan akoz i pa. Alors, Mr Chair, letan nou pe get sa Lalwa ki la, mwan osi mon ti a kontan konnen kwa ki'n perdi e kwa ki pe gannyen. Mon dir sa, Mr Speaker, akoz letan mon get Lalwa e mon'n eksprim sa dan Bills Committee, letan mon get Lalwa ki mannyer in ganny fer, mon konnen ki nou bezwen annan bann resours natirel ki nou servi. Eski apre sa nou pou kapab vwar en rediksyon dan serten bann servis ki nou gannyen, tel ki elektrik, delo, akoz nou pe servi lenerzi renouvlab. Mr Speaker, letan mon'n ekout Onorab Monthy koze, i vre ki son bann konsern i reel, e ki dimoun ki reste obor i pou santi zot posibleman dezavantaze si zot ti pe servi serten sa bann landrwa pour zot fer serten zot bann aktivite, swa komersyal, swa prive. Me letan nou pe get sa Lalwa li menm, Mr Speaker, e letan mon get Protected Area Act, Cap 185, mon ti a kontan Minis i eklersi mwan lo serten sa bann pwen. Dan seksyon 5, dan clause 5, akoz i pa ankor vin en Act, clause 5 of sa Bill, i dir, "The specified area shall be a protected area." Shall be a protected area. Mon krwar i bezwen en pe leklersisman akoz letan nou dir sa, i dir an konformite avek seksyon 5 a 9, the Protected Area Act. Si nou al dan seksyon 5, i koz lo police officer, sa i apre ki'n ganny klasifye konman en protected area. Be selman si nou get seksyon 3 of the protected area, i dir ou, "If as respects any area, place or premises, it appears to the President to be necessary or expedient in the public interest that special precaution should be taken to prevent the entry of unauthorized persons, he may by order published in the Gazette declare such area, place or premises to be a protected area for the purpose of this Act. And so long as the order is in force, no person shall, subject to any exemption for which provision may be made in the order, be in such protected area." Yes, ainsi de suite. So, par lefe ki Protected Area Act i donn sa pouvwar pour deklar en landrwa konman protected area avek Prezidan, kot i dir ou he may, eski, letan nou pe get seksyon 5, "The specified area shall be a protected area." Protected area, Prezidan ki fer anba Protected Area Act. Eski kekfwa, taler ler nou vin dan committee stage, nou pou bezwen azout en pti keksoz ladan pour nou kapab fer li vin an konformite. Ozordi nou pe zwe avek bann Lalwa ki paret mwan ki pe anmenn nou dan en direksyon kot mon mazinen i dan bon direksyon e pour nou kapab fer sir ki nou ganny bann keksoz byen. Ou konnen Mr Speaker, akoz letan mon get seksyon 8 ki tonm anba sa paramet ki'n mete la, "The President may by notice in writing to the occupier of any protected area direct such occupier at his own expense to take such measures." So, i en direktiv ki Prezidan i donnen, be eski ankor, letan nou pe get sa lamannman, sa Lalwa ki'n vin devan nou, it's a first of its kind. Nou bezwen aksepte ki poudir pou annan landrwa kot nou bezwen amelyore. Akoz nou pa kapab profess ki poudir tou keksoz ki nou fer i pou egzakteman parfe, me nou bezwen annan e nou bezwen aksepte sa, ki poudir koreksyon bezwen ganny fer pour fer sir ki i vin pli an konformite e pour nou kapab marse. Akoz mon dir sa ankor, Mr Speaker, se letan nou get regilasyon. Regilasyon i donn Minis, "The Minister may make regulations, prescribe all matters which are required by this Act to be prescribed." So, eski nou pa bezwen gete, akoz si it's going to be declared a protected area, so i bezwen annan en laspe ki nou gete lekel ki pou pran sa responsabilite pour fer sa. Sa i enn. Mon dezyenm pwen, Mr Speaker, se ki letan nou pe get dan sa Lalwa, i dir avek nou pour dir specified area, sa area ki'n ganny spesifye, means an area of water and seabed delineated by the coordinates. Si mwan mon reste obor Minis, mon ti annan en pti drone, mon pa en person, mon drone pe ale, mon fer li pas en kou laba, zzz, i ale, i fer letour. Letan mon pe get toulede Lalwa, menm protected area, i dir ou anba 3, ok, unauthorized person. So, ki mannyer e kote ki i kouver, akoz si mwan mon anvi al ek mon drone, ki mannyer ou pou anpes mwan, akoz the protected area i koz unauthorized person. Mon pa otorize konman en personn, en dimoun, mon pa antre ladan mwan. Me selman mon anvoy en lekipman pour al ladan. Ok, so, kekfwa Minis bezwen eklersi nou lo sa. Apre, mon panse ki, pa mon panse, mon konnen, mon'n anvoy en lamannman dan devan ki pe koz lo schedule, ki sa mon 100% dakor, Minis i annan drwa, i annan drwa, akoz B of the regulation i dir amend the schedule. Me mwan mon pe propoze ki dan lamannman ki'n anvoye, ki depi apartir sa proposal ki'n ganny met avek, sa schedule ki'n ganny met avek, i pa enn ki an konformite, e sa schedule sipoze pran konsiderasyon depi point 70 to 87. Minis, ou a konfirm sa letan ou pe donn ou wrap up lo la. Me selman an dot mo, mwan mon santi ki i bezwen annan serten deklasifikasyon oubyen, parey Onorab Cosgrow in demande, eski i neseser pour annan sa deklasifikasyon pour kapab permet sa aktivite ganny fer? Letan nou pran lezot Lalwa, e sa it's at the pleasure of the President pour li letan i santi ki annan serten keksoz, i kapab deklar en area as a protected area. So, pour nou kapab ganny en pti pe, bokou dimoun pe demann kestyon, me mwan mon pou demann Minis osi, ansanm avek, an konformite avek sa ki Onorab Monthy in dir, pour kapab sey montre nou ki lavantaz, si i annan okenn, ki nou pou gannyen par sa aktivite deklasifikasyon arive pour permet sa biznes ki pe vini fer son aktivite, e eski, ki mannyer nou pou annan en regar, en kontrol konman Minister pour fer sir ki sa envestiser ouswa devloper i fer senpleman sa ki in ganny otorize pour fer e i pa fer lezot keksoz ki pa'n ganny otorize pour fer. So ki mannyer nou pour polis sa? Mon konnen nou met offence. Me sa offence, letan nou get offence, i plito a person who in a specified area without permission control. So i pe koz ou lo en dimoun ki'n antre dan sa area. A person who willfully or unlawfully remove, so en dimoun ki'n antre ankor pour vin tir keksoz. Be eski nou annan en safeguard pour sa dimoun ki li menm li i pe fer sa aktivite, pa en dimoun ki'n antre, me selman li i pe fer en aktivite ki pa otorize par sa, si nou pou annan en lease, oubyen ki mannyer nou pou fer. So, ki mannyer nou pou kapab anpes li fer serten aktivite ki li i pa devret fer, me selman ki en dimoun sorti deor i kapab fer. Si ou dir lapes, be eski li i pou lapes ladan li? En legzanp mon pe donnen. So, zis donn nou en pe leklersisman, Minis, pour nou fer sir ki nou tou nou an konformite avek, oubyen nou konpran byen ki pe ganny fer. Me selman sa detrwa pwen ki mon'n souleve, mon ti a kontan ki leksplikasyon i ganny donnen pour benefis lezot, ki nou osi nou ava kapab vwar ki mannyer nou pou ede si i annan okenn possible amendments ki nou bezwen anmennen proposal pour fer. Mersi. Mersi Onorab. Laparol Onorab Uranie. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi ankor enn fwa, Minis avek ou delegasyon. Mwan Mr Speaker, otan ki annan keksoz pour fer avek lenerzi, green energy, lenerzi renouvlab, mwan mon toultan en dimoun ki apresye bann keksoz parey. E mon rapel dan en diskour ki Prezidan, defen Prezidan René ti dir ki La Digue en zour nou pou ganny transpor elektrik. Wi, finalman nou'n ganny club car elektrik, nou'n ganny bisiklet elektrik, kantmenm ozordi zot oule tire. E mon kontan ki sa proze ti konmans inisye par nou Gouvernman, malgre Onorab Andre atraver ou pe dir ki si en madanm ti ek ou, ler in vin ek li, si li'n fer baba, i pour li, me pa toultan ki ler en madanm i vin ek ou, ou krwar baba i pour ou, en. Me, Mr Speaker, mwan mon konsern i en pti pe ansanm avek Onorab Monthy. Mon partaz en pe konsern Onorab Monthy, Onorab Cosgrow. Lo problenm ki sa petet i kapab kree pour bann dimoun dan sa visinite kot sa proze pou ganny fer. Akoz sa i en gran proze e i pou annan bann aktivite ki byensir ki pou ganny afekte, ki bann dimoun ti abitye fer dan sa landrwa. E osi mon konsern i lanvironnman. Petet si Minis i kapab dir nou petet ki bann keksoz ki dan lanvironnman la ki pou ganny afekte, e si i annan bann lespes ki zot pou bezwen bouz serten landrwa, si i annan bann lespes ki zot santi bezwen bouz serten landrwa, zis pour fer ki tou pa ganny detri. E sa ki nou pe vwar dan sa Lalwa ki pe vin avek, se de klasifikasyon. Pour tir en landrwa, pour fer en landrwa vin prive, en landrwa ki ti dan domenn piblik, fer li vin prive. E pour mwan, mon pe zis mazinen si napa en lot fason fer sa. E Onorab Cosgrow in koz en pti pe lo la. Petet Minis i kapab dir nou si napa en lot fason fer sa, dan plas deklasifye sa landrwa pour kree petet en presedans pour lezot dimoun osi petet demen kapab vini, zot osi zot anvi en bout delo sale petet, nou anvi fer mon pa konnen kwa, flote lo la, pour ankor nou war bann deklasifikasyon ki bezwen ganny fer. Si ti pa kapab fer antre anba en lot kalite Lalwa dan plas deklasifikasyon. Apard sa, mon welcome the idea to Greener Seychelles, me mwan mon ti a kontan konnen petet sa proze i pou fer PUC koup en pe petet lo enportasyon fuel. Me eski petet i pou anmenn en rediksyon dan pri elektrisite li menm vreman pour nou zabitan? Akoz nou'n vwar lo nivo Lafrik ler bann keksoz i ganny inisye, souvandfwa sa bann dimoun ki vin fer sa bann proze, zot ganny gran benefis e bann pti dimoun ater la zot pa war benefis ariv kot zot ditou. E si petet Minis ti kapab dir nou, si zot in prozekte, kan ki dimoun pou vwar sa benefis aparet lo zot bill ler zot pe al peye, pour dir vre sa proze pe anmenn en rediksyon dan nou lavi, e alors nou kapab welcome li. So sa i mon konsern ki mon ti annan. E mon ti a swete petet si vre sa proze i vreman vin en sikse, ler Minis i sa. Nou osi La Digue ki nou ganny bokou problenm elektrisite. Petet dan lefitir nou osi nou ti kapab war en keksoz parey dan nou landrwa. Mersi bokou. Mersi. Mersi Onorab. Onorab Loze. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, Seychelles delays planned floating solar plant due to COVID-19, i tit en interview donnen par Mr Tony Imaduwa 3 an pase avek Seychelles News Agency. Mr Imaduwa i la devan, mon sipoze i a kapab konfirmen li menm a nenport ki moman. Byen ki nou'n ganny lenformasyon konsernan baba Onorab Andre, that's neither here nor there, mon krwar in overshare en pti pe. Mr Speaker, lo nou kote latab, nou pa pou zanmen met okenn form obstruction dan sa bann kalite devlopman ki devan nou Lasanble ozordi. Sa i kler. Selman ki nou pou annan toultan se konsern e legitimate questions lo kwa ki pe deroule. Enn bann keksoz ki mon pou fer ozordi, e mon pa pou vin fer bokou as such, mon pou repran kot Onorab Cosgrow in kite lo konsernan sa exclusive contract la. Mon krwar i en demann lezitim ki Lasanble i annan ki lagreman i vin piblik e ki nou kapab tonm dakor lo la ozordi. Nou'n annan bokou, mon kapab dir nou annan move leksperyans, par egzanp avek kontra Travizory. So nou pe met sa demann devan boner ki demen nou pa ganny dir pour dir i annan lenformasyon biznes eksklizif ladan, sepa kwa. So nou met demann devan boner ki zot kapab konnen, zot ki pou mete, ki kapab vin piblik, en fason ki dokiman i a vin piblik. I a dan domenn piblik, dimoun a ganny akse avek. Rezon ki nou pe demann sa, Mr Speaker, se nou pe donn bokou. Minis, mon krwar ou ava agree avek nou ki nou pe donn bokou. Nou pe go as far pour fer en keksoz san presedans ki pa'n zanmen deza arive Sesel, kot nou pe deklasifye en porsyon domenn piblik lanasyon Seselwaz pour nou fer li vin prive. Premyerman. Dezyenmman, nou pe donn zot en proteksyon eksklizif pour zot servi sa landrwa. So, nou pe donn zot bokou. Mon pa krwar i bokou pour nou Lasanble demande e ensiste, e mwan mon ti a menm fer en demann ki sa i vin pozisyon toulede kote latab. Ki kontra konsernan sa morso later ki ganny deklasifye, i ganny met dan piblik. I vin en dokiman piblik, Minis. Sa i ava elimin bokou dout, bokou problenm. Lot swe ki petet nou ti ava avans devan, se ki annou pa servi sa laport ki pe ganny ouver ozordi koman en palto fann deryer. Pour demen, tou sa ki annan son ta milyon, sa ki afford, i vin met presyon lo nou, i demann nou, i dir la, la zot in fer, zot in deklasifye en bout, Mon le ou fer parey, deklasifye sa lans devan mon vila, deklasifye sa bout lans devan mon lotel, deklasifye en column of water devan mon resort, a permet mwan pour build en pe bann floating villas. So nou ti a kontan en pe reassurance ki nou pa pe ouver en laport pour lezot antre. Mon konnen sa i pa ou lentansyon, Minis, be selman it will fall on your shoulders pour pran en lasirans devan Lasanble ki ou pa pe ouver laport tro gran. Further, Minister, Lafrik nou annan en problenm nou, en. Nou annan diferan lendistri partou atraver Lafrik kot nou pa prodwir eksper pour travay ladan. Souvan, whether it's continental Africa ouswa Lafrik Oseanik parey dan nou ka, nou vwar ki i annan lendistri egzistan ki kontribye dan lekonomi tan byen ki mal, be nou vwar ki nou nasyon, nou pep, li i pa sa eksper ki pe fer marse sa lendistri. Minis, parey mon dir, nou'n donn bokou. Mon konnen negosyasyon in ganny fer deza lo kestyon kontra e tou, be la nou pe donn en bout an plis la. So, an relasyon avek sa, si posibleman Minis ou ti ava engage pour koz avek sa IPP la, sa Independent Power Producer, se ganny engagement avek li, ki nou a kapab train nou bann Seselwa, si zot, zot a kapab finanse, train nou bann Seselwa, pa pour vin zis labourer, me pour vin enzenyer, pour vin managers dan sa nouvo lendistri ki Sesel pe lanse. Nou pa pou kapab donn en bout nou teritwar, annan sa devan nou laport, nou tou nou pou pase, nou gete, nou war i zoli. Petet en zour en kelken a deklare sa i en wonder of the world, Sesel nou annan pli gro, enn bann pli gro floating solar PV farms. Be selman nou pa pe maksimiz son rannman. Nou pou napa sa leksperyans, nou pou napa sa manpower ki demen letan en lot pei i le fer en floating solar PV, nou, nou napa dimoun ki nou kapab eksporte pour li al fer sa travay laba. So, si nou ti kapab ganny serten lagreman an retour pour sa kantite ki nou pe donnen, ki zot ti a kapab train en pe Seselwa, nou ganny en pe enzenyer, en bon pe enzenyer mon ti a kapab dir, en bon pe eksper dan sa field, e la nou ti a konpran ki nou'n hand over en morso nou teritwar, be rannman ki nou'n gannyen atraver resours imen, atraver devlopman nou pep, i vast, i enorm, nou'n ganny bokou plis an retour, e mon krwar sa ti ava vin en soulazman pour nou tou ki'n asiz la dan sa Lasanble ozordi, in kontribye anver sa travay. Mr Speaker, parey mon dir, mon ti napa bokou, mon pou termin la, e mon a get bann larepons Minis kot i vini. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. Bon, zot in asiz pour pre 1 erdtan edmi. Nou annan ankor en bon bout pour ale, me selman petet zot deserve a health break. Alor nou a pran en poz la. Me selman si mon ti kapab rakoursi letan, nou kapab rezwenn 4:20 pour nou ganny en pti pe letan, en pti pe lavans lo peryod ki swiv. Mersi, nou a pran poz 4:20.